dito. Say hi. Hello, good morning. Look at me. Oh, tara. Tara. Oh, wow, say hi. Ganyan, heart. Ganyan. Hey. Hello, good morning everyone. Pasaan tayo, Kai? Punta tayo ni... Asan ta punta? Punta tayo ni Jollibee. Saan tayo punta? Jollibee. Saan tayo pupunta? Ha? Alien? Ano tato? Anong tato? Lakto. Tato. Where is the doctor? Wala. No. Don't have. Lalayas na naman kami ni Kai. Saan si Angie? Hi everyone! Oh, pagdila! Sige na! Oh, sige na! 1, 2, 3, smile! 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 Ay, smile! 1, 2, 3, smile! Uy! Walang ilong! Nawalang ilong! Pareho itong dalawa, walang ilong. Uy! Sino yan? Mayday. Sino? Maydi? Maydi ko! Ha? Wala yung traktor, uy. Kay! Hindi na kay. Maydi ko! Di pwede Maydi. Ha? Atong Maydi si Kay? Traktor. Walang... Good morning everyone! Si Kai ay pupunta sa Calapan City. Hello everyone. Yung tindang mga prutas, oh, ang dami-dami, oh. May gulay na sila. Dino. Calapan Pure Gold. Pagkatapos nandito yung bata. Hi. Hello. Hey, smile. Hello guys. Sarap ng tulog ng baby namin. Oh, malikot, no? Hindi mo tuloy nakita ang Jollibee. Lumumpas na tayo. Wala na. What's this? Tractor. Ay, pasensya na ka. Asan ang mukha ni Kylie? Walang Jollibee. Wala. Kawawa. Anting ka ng init, oh. Katapos ng ulan. Wala na. Wala na. Wala. No more. No more naman na. Guys. Hello. Hello. Hindi pa noon. Ang pangit. Hala. Ayun, hindi na pupunta dito. Hindi na... Hi, Kai. Ay, pwede mag-video ka din. Oh, bakit? Asa ka? Bye! Brum ikaw? Ha? Brum ikaw? Ha? Paano? 1, 2, 3, smile! Ha? What's that? Oh, baby, tara, baby. Baby, nag-shower. Guy. What's your name? No, 5. What's your name? How old are you? 1. Okay, 1. Asa? Brum ikaw? Oops, careful. Kai. Hi, Kai. Where's your eyes? Where is your eyes? You're happy and you know it. Say hooray. Hooray. On a spider. Hi. Lawa. Sinabi ka.
hi, say hi, say hi. Hi. Say hi. 1, 2, 3, smile! Pogi, pogi. Pogi, parang pogi. Pogi. Sayaw, sayaw, Bi, sayaw. Dance, dali. Dance na. Dance. Dance up. Dance ba? My name is Chicky. Dance. Dana. Dana. Uy. Dance na burger, uy. Nag-babes, ano? Oo. Asa ka? Ha, dili pwede. Bidyan mo siya. Ala, kaya. Aray, ako buhok. Kaya, one more. Kiyatan. O, dali. Saan? Saan? Gusto mo? Saan? Ha?